bersama Ica Putri. Dan Arifah. Anjeli. Awak trio kok? Bersama trio Singo Trio Singo. Allah tudi cukui kita sampai di siko datalo denai dihino di caraco jawaban denai kabajuang indah dipandang derang tuo adi cando manambah kasih kabulu jawaban natin ay kabajuang indah dipandang derang tuo adi cando manambah kasih kabulu. Bersama Bang Anjas. Allah jale kita nan indah samo tinggi biarin pai mengubuah cinta riak si bansai indah kata calia tapuak nan malang indah kata danga rang tuo adia pembateh kita berdua riak si bansai indah kata calia tapuak nan malang indah kata danga rang tuo adia pembateh kita berdua. PJ Anil. Apa guna dan bertahan jika tak sakiti bertambah luka di nonan mangko Allah randang mana diri denai yu dipandang dek urang tua adi ya api janjinan kita buat usah batan daripada tatakan jendela karena dia jangan lain nan sabaran rila dan rilakan. Anjeli Arifah Dida Nikola Oza. Ya, bersama Arifah Lida dan juga bersama Anjeli Rao dan Adil Putri. Ya, Arifah. Allah tudi cukup kita sampai di siko ndak tahu denai dihino di caraco jawaban denai kabajuang indah dipandang derang tuo adia cando manambah kasih kabulu jawaban denai kabajuang indah dipandang derang tuo adia cando manambah kasih kabulu. Allah jale kita nan indah samo tinggi biar dan pai mengubuah cinta riasi bansai indah kata calia tapuak nan malang indah kata danga rang tuo adia pembate kita berdua riasi bansai indah kata calia malang indah kata danga
Rang tuo adi pambate kita baru. Bang Anjas naon? Apa guna den batahan di kota sakiti, batang balu ko di nonan malangko. Allah rendah mana diri denai yo dipandang de urang tua adi. Bang Arif. Jonan lain nan sapadan rila dan dilakan. Apa guna den batahan jika tak sakiti, batang balu ko dino dan malangko. Allah randa mana diri denai yo dipandang de urang tua adi. Biarlah lapi janjinan kita buwe, usaha batahan daripada tatakan. Dirilah karena dia jodoh lain nan sapadang rila dan rila. Dan rila karena dia jodoh lain nan sapadang. Rila dan Rila dan rila Mang Arif. Iya, dengan bagiannya lagu tadi. Maka kita berikan kepada MC yang berwajib. Cik lain lah nak. Hah?